kani ang agaw nga kinaanaran mulangoy. Na pastilan. Balik-balik ni siya swimming pool og langoy. Wa jud gikapoy pura bijag lamang pod kinaanaran. Ilang anak si Day Maricar nga gwapa buyang ngarang kabuutan na agi wanan da di tualya kaupuan bujang mama. Uli nami guys. Bye na. Put nami sabay ni aga. Aja guys. Salamat guys. Bayad na namin. Gikan mi nga ligo. Salamat kayo.